Pira ito ka metro? Kalaba ini, kalaba. Ah, ano ito? Kalaba ini. Ito na ini. Kita na ngadi. Taga na ngadi. Buwas, buwas, kita. Ang guide kaya mo hiyat na busiro. Ato kami didto, banda. Hello, makadi kami. Mangangaswang kami yana didi ha bukid. Ay na, ada pa? Ada pa? O, dida. Ay. Ito? Adto man ang ugbong. Oo, kalapari. Malapad na ito, may danhi ito. Makurit pagsaka ito. Tama. Ito na lang pa. Pare manggod. Tuya. Ito. Kay waray makuri sumaka. Gimo yan, kuan, raysang. Raysang yan. Gimo yan paraan. Oh, man. Ito iya. Amo it hiya anak ni Lito. Gandang lalaki. Adi kami. Adi lahingon na susunugon namon yan. Ito, ito. May-ada na pa gud kami balde. Adi nagkuha kami raysang. Duha nga balde, kulang kat na balde. Sakto la ito. Patungtungan na la dida it imo taludtod. Higot. Nay. Kuhaon kon higot. Kuhaon kon higot kay gagamiton para makasaklang. Ya. Choy, ya din higot. Ya. Amo na ini. Buy sunog. Uy. Adi. Adi, nagpupuhag na kami. Oh. Nakukuha na kami aso. Sige, dinardalagan. Sige, amon ba? Ha? Ubos. Anay. Choy, tagilahingon dida, Choy. Aray na, Choy. Waray na gud. Aray ha, papalagaon ta para di na mag- Kakarag diri naman sa suriti lugod, oho. Ato, sunog. Ate, ubos. Sunog ng bado. Jesus, ta, susuritan daw. Ya, ya, ya. Kari, kari, kari. Sunod. Oh, oh. Ay. Turo, tuturo. Tuturo ko man ato man, oh, ato tigbawan ato man, oh. Nakita kamo? Man. Amo it hiya. Hi Jonathan. Ano? Kada mo pataan to, ho. May-ada pa ato man, oh. Takmol pa. Manda igbaw. Igbaw pa, igbaw, igbaw. Ano, igbaw, ho? Igbaw pa ito, ito, ito. Dakmol pa ito. Ito maguti, ay, baldi. Kay sakto la ito. Kay ada na, pasaktuhan na la. Ito, waray na. Eh, pre. Nahinay na. Ito, ada, oh, adi na. Adi na grasya. Hinay-hinay na niya paglusad. Oh, sundang na ito na nahulog. Ayaw ha, bahin sumunod ito nga aton dara. Pakakarag. Oh, oh, Babat sa lura. Pwede dida, Choy, mangangalak didi puno. Choy, sulit. Solid. Sulit. Ayaw sa ice na. Carbon load. Di man ha. Amo it hiya it parapanmuhag dinhi ha Barangay Buena Vista. Ito hiya. Wa may katataasan nga puno in sinaklang. Butangan niyan raysang. Adi man it mga paaso. Amon. Ito, ito. Ha? Kay kami mga alalay la. Alalay ng Pandoy. Panuho. Ito na, kukuhaon na an akon patod, an amon baga grasya. Ay, tinuhulog na an balde, ito man, amo ito an balde. Hulog na. Na-cover hiya, kay damo pa it baga mga putyukan nga naglilinupad. Ana, ano, usa ka balde na ito, usa ka balde. Diri gad it matukob na, waray ngani tukban na. Diri it matukob. Paghinay, Choy, paghinay. Didi na, ayaw dida. Rabutan at nga dinaygot kay. At naglalaga na lugod. Ubaron la ditan. Ubaron higot. Adi na. Naman, oh. Man, naglalalaga gud man dita igbaw it. Kaayo. Ta. Nahulog man an imo kuan. Eh. An amon baga pinaghirapan. Ini daw. Di man, oh, ha? Oh. Ay, marasa gud anay niya na. No? Daw, daw, pwede in baga pintan ini. Baga kun ano trasa. Masarap, carbon lodi. Ana. Amo na, amo nagpuhag niya. Pam. Palusad na iya. Iya la in tanggahan nito. Pero kay baga marasa. Baga nakalamlam dayon. Higot. Bubble gum. Adi na. Amo tiya nagpuhag. Di na madugay, babayaan na. Okay, may-ada na kuan, may-ada na. Amo tiya. Adi man iya ginkuha dita igbaw. Man. May mga dugos-dugos pa gud. Oh, karasa ini, oy. Karasa. Karasa. Ice cream yummy. Tag 30 man la ito. Ice cream yummy ini. Ano man, ha? Ang tikit sa ikaw. Aray, ali. Honeybee! Amo niya honeybee. So, inik. Inik, amo ito na inik. Ini, iya to drum ni, kanan ha Manila hiya. Nagbabaligya gihap ini nga mga honeybee. An iba niya na mga customer, inrasahan han iya honeybee. Ice cream yummy! Ano, mga kasimple. Diri gihap kami usa ka plan. Diri gihap, kuan. Pawang. Diri gihap goal. An amon goal. Baga makuri kay may-ada kami. May balon. May bring home. Ay, awat na lang mag-viral kami. Tagapuhag kami kung may-ada kamo ngada. Oh, kontak ka la di, kontak ka. Mabugata ito, kung may-ada kamo dida mga putyukan, tawagan la kami. Mga team namon. Woo! Okay na. Ano? Ay, pa-transfer tayo sa'yo. Dapat ibenta niyo. Finish. Okay na. Nice na. Okay na. Amo na ini an finished product. Finished product. Ana. Amo to. An ira mga suki, imbis bulungan hika. Purong natural. Vitamin ito. Mag-inom ito. Payat yung pag-blood, ha? Aga. Tagi daw tan, mali maka, kuan, kutsara. Pag-inom ito, aga. Sus, kini marasa nga rin palaman ha tinapay. Lima nga kutsara. Oo. Ay, waray na akong kutsara. Waray na. Usa ka scoop ini, kuan mismo an. Kuan mismo an. Ano man, ihatag pa rin. Nagkuan nga niya, may tatlo gini ininom dali. Wait, Choy!